Shemai, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saff yn iach. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn y fideo hwn. Fel arfer, ydych chi'n parhau gyda'r datblygiad o'r wefan app, GemStoriAp. Ac nawr ar y sgrin, ydych chi'n edrych ar y restr o bethau i'w wneud, ac gan ein bod ar y dudalen cam 1, ydych chi'n gallu mewn gweithredodlu y dodiadau ar llinell 8 a 9, sef i creu amrywolion ar gyfer yr gwybodaeth ar y dudalen cam 1, ar gyfer y trafodaeth ac hefyd yr dyddiad a diweddariad olaf. Dwi'n meddwl mae'r gwybodaeth hyn rhywbeth sy'n busnesol i'r gwaith cadw tŷ pan rydyn ni'n diweddaru y cod yn yr app, ac wedyn i ollwng y trafodaeth ar gyfer eraill i ddefnyddio. Felly mae angen datblygwr i adolygu y gwybodaeth hyn ac i diweddaru hyn hefyd yn rheolaidd am tro i tro. Felly mae angen, os ydyn ni'n mynd i creu amrywolion ar gyfer y rhain, i osod y datganiad o'r amrywolion rhywle sydd yn amlwg ar gyfer y datblygwr. Felly, y safle sydd y mwyaf amlwg yw fan yma ar y llinell 1 o'r prif ffeil yn yr eddyl hwn, sydd yn arddangos pob tro y mae y datblygwr yn y gor y ffeil. Felly dwi'n mynd i osod yr amrywolion fan yma ar y llinell 1 o'r prif ffeil index.php fel hyn. Nawr, dyn wedi gosod tamaid o cod PHP ar y llinell 1, tŵr yn creu yr adran ar gyfer y cod tarddiad gyda'r agor ongl-cronfach ac wedyn gofynod ac wedyn PHP i agor yr adran ac wedyn i gau y adran gyda'r gofynod ac wedyn yr cau ongl-cronfach ac wedyn mae'r adran y sywebiaeth sydd yn cynnwys y rhestrau o bethau i wneud ac hefyd y bethau sydd cwblhawyd yn dechrau gyda'r agor ongl-cronfach ac wedyn y bechnod ac wedyn yr gwagle yn dechrau ar yr unwedd llinell. Ac wedyn, i mewn yn y adran ar gyfer y cod tarddiad PHP, dwi'n wedi creu y 2 amrywolyn sydd yn dechrau gyda'r arthnod doler fel amrywolion yn yr iaith PHP ac wedyn gyda'r fach lythren egg i arwyddocae mae'r rhain amrywolion sydd yn hollfydol yn yr app yma. Ac wedyn dwi'n rhoddi gwerthau lluniedig i mewn i'r amrywolion, sef y trafodaeth 1.0.0a i mewn i'r $egg trafodaeth ac wedyn y dyddiad 22.5.1 i mewn i'r amrywolyn $egg diweddarwyd. Nawr, y cam nesaf yw i ganfod y lleoedd lle mae'r gwybodaeth hon yn cael ei arddangos neu defnyddiwyd, ac wedyn i alusod yr gwerthau lythrenol gyda'r amrywolion fel hyn. Yn gyntaf, fi'n dod mewn i'r fodd gorchymyn yn y golygydd VI trwy pwyso ar y botwm ddianc. Ac wedyn dwi'n pwyso ar y botwm gwahanod, ac wedyn y blaen slais, ac wedyn y llinyn dwi'n eisiau i chwilio amdano, sef yr wadigaeth. A dyna fe ar y llinell 77, dyma'r llinyn trafodaeth gyda'r prif lythren T sydd yn cael ei arddangos ar y dudalen yn y peniad yn isod i'r teitl yr app. Felly dwi'n gallu cyfnewid neu alusod yr 1.0.0a gyda'r Amrywolion Hollfydol fel hyn. Ac wedyn ar y un llinell ar gyfer y gwybodaeth ar gyfer y diweddariad olaf, dwi'n gallu gwneud yr un peth fel hyn. Nawr, os dwi'n ddebru y porwyr,
fe fydd yr cymwysiadau o'r amrywolion yn arddangos yn atrach na'r llinynau lythrennol, fel hyn. A dyna fe, maen nhw'n wedi dardebryd, ond maen nhw'n edrych ar un peth, ac os ydyn nhw'n yn edrych i mewn yn y cod HTML trwy clicio ar yr dewisiad archwilio, mae'r aporiwr yn derbyn y cod neu y testyn oddi wrth yr PHP ar y gwenwr fel yr un llinynau lythrennol. Ond nawr, os ydyn mynd yn ôl i'r cod tarddiad ac wedyn i droi yr A i lythren B fel hyn, ac wedyn i ddadebru y dudalen, a dyna fe, mae'r gwerth y llinyn wedi ei newid, ond yn y cod HTML mae'n dal yn edrych fel mae yr cod HTML yn cael ei ysgrifennwyd yn llythrennol, achos roedd y llinyn hwn wedi ei adeiladwyd nid union yn y poriwr, ond yn yr dehongliwr y PHP sydd yn gweithredu ar y gwenwr. Hyd yn oed yn yr amgylchiad datblygiad yma, mae'r gwenwr yn bodoli ar yr un cyfrifiadur, ond ar gyfer y gwenwr i gweithredu, mae angen i mi i rhedeg y meddalwedd, y patchy i gwenio y gwasanaeth ar gyfer yr gwenwr. Yn ôl ar y rhestr o beth i'w wneud, rydyn ni nawr yn gallu troi y stwnch neu hunch ar y llinellau 8 a 9 i'r dyddiad, fel hyn. Anglyn at yr dyddiadau yn weddill, dwi'n meddwl mae'r 4 ohonynt i gyd yn perthnasol i'r dudalen cam 3, yn ether i'r naill ar y llinell 6, am wachlu safle cyrchor i gyntaf flychau yn cam 2 a cam 3, felly dwi'n mynd i symud hyn i'r brig o'r rhestr fel hyn. Nawr, ar gyfer hyn, os rydyn ni'n clicio ar y botwm nesaf, ac wedyn i declicio ar yr testyn fflwch gyntaf ar y dudalen, ac wedyn i dewis archwilio, a dyma'r hunaniaeth y testyn fflwch gyntaf, TX diffiniad 1.dim. Felly, i wneud hyn, y testyn fflwch lle mae'r cyrchwr yn cael ei ysodi yn hunansymudol pan mae'r dudalen yn llwytho, mae'r hyn dim ond beth syml i galw ar yr rhywbeth fodd yn y gwrthrych ar gyfer yr gwrthrych y testyn fflwch TX diffiniad 1.dim fel hyn. A dyma'r llinell perthnasol yn y cod tarddiad PHP ar y llinell 148. Felly mae'r hyn yn y dolyniad sydd yn darllen trwy brwb un res yn yr amrywolion dillad dolar a rhifau ar y llinell 144. Felly, ar gyfer y gyntaf testyn fflwch, mae angen i defnyddio rhyw fath o amrywolion bwleiaidd i synhwyro y gyntaf res yn unig i dod o hyd o'r gyntaf hunaniaeth ar gyfer y testyn fflwch, fel hyn. Ar y llinell 144, dwi'n wedi creu yr amrywolion $B gyntaf, a gan ei rhodid i fod yn 1 sydd yn cynrychioli y gwerth gwir. Wedyn ar y llinell 150, mae'r hyn yn troi i ddim sydd yn cynrychioli y gwerth ffug neu anwir yn y ieithoedd cyfrifiadurol, ac fy'n hefyd wedi creu yr amrywolion fan yma, L cyntaf ID, ar y llinell 145. Wedyn, ar y llinell 151, dwi'n wedi gosod y prawfholiad ar gyfer yr gwerth o'r amrywolion bwleiaidd B gyntaf. Mae'r hyn yn dweud os ydy'r $B gyntaf yn wir. Wedyn, i rodi y llinyn TX diffiniad gyda'r gwerth cyfredol yn y $L rhif i mewn i'r amrywolion ar gyfer yr $L cyntaf
id, ac wedyn yn yr amrywolion jyst yn cynnal yr cod ar gyfer yr JavaScript yn y dudalen cam 2, sef fa yma ar y llinell $1.61 data. Mae'r amrywolion hyn yn dechrau gyda'r mewnbyniad oddi wrth y llinell 136, a dyna'r tag cod HTML ar gyfer y dechreuad o'r adran ar gyfer yr cod JavaScript, sef y tag script. Ac wedyn, ar y llinell 163, dyna'r diwedd o'r adran ar gyfer y cod tardiad JavaScript gyda'r tag terfyniad ar gyfer yr script. Nawr, dyn wedi mewn ysodi y ffwthiant i osod yr amseru mas i digwydd ar ôl 200 o fuliaeliadau i osod y canolbwyntiad ar yr gwrthrych yn y dogfen gyda'r hunaniaeth cynwysydd yn yr amrywolion $L cyntaf id. Nawr fydd angen i datblygu y dudalen fel hyn. Nawr mae'r neges gwach yn arddangos oherwydd ar y llinell tu blaen i'r llinell 151, mae'r rhanbarth o'r llinyn sydd yn cael ei adeiladwyd i creu yr gwrthrychau yn y cod HTML, nid eto ei terfynwyd cyn yr prawfholiad ar y llinell 151, felly mae angen i symud y terfyniad o'r llinyn sydd yn bodoli ar y llinell 156 tu flaen i'r prawfholiad fel hyn, ac wedyn i datdyfru. A dyna ni, mae'r canolbwyntiad yn cael ei ysodi yn hunan symudol neu hunan gweithredol pan mae'r dudalen yn llwytho. Felly os ydyn ni nawr yn gosod y canolbwyntiad i'r rhywle neu rhyw destun blwch arall fel hyn, ac wedyn i ail datblygu dudalen. A dyna ni, mae'r canolbwyntiad ar y dudalen yn dychwelyd i'r destun blwch gyntaf, felly mae nawr angen i ni i wneud yr un peth ar yr dudalen cam 3. Felly, yn gyntaf mae angen i lenwi y bylchau fel hyn. Ac wedyn clicio ar y botwm nesaf. Nawr, os ydyn ni'n clicio ar y destun blwch ac wedyn archwilio, rydyn ni'n gallu canfod mae'r hunaniaeth o'r destun blwch txt story. A dyma'r lleoliad yn yr index.php lle mae'r destun blwch txt story yn cael ei greuwyd drwy'r cod HTML ar gyfer yr destun arwynebedd, ac yn isod ar y llinell 192 mae'r destun blwch yn cael ei llenwyd yn hunan gweithredol oddi wrth y leol ystyrfa. Felly, fan yma, rydyn ni'n gallu gosod y cod i osod y canolbwyntiad o'r dudalen i mewn yn y destun blwch fel hyn. Nawr, mae'n dweud wedi 500 o muliaeliadau i galw ar y ffwthiant canolbwyntio i osod y canolbwyntiad i mewn yn yr gwrthrych txt story. Felly, os rydyn nawr yn datblygu dudalen fel hyn, a dyna ni, mae'r destun blwch nawr yn cael ei canolbwyntio gyda'r cyrchwr yn ei amrantu neu wincio i mewn yn y destun blwch. Unwaith eto, os rydyn nawr yn clicio ar rhywle ar y dudalen allan o'r destun blwch fel hyn, ac wedyn i aildydifru y dudalen, fe dylai y cyrchwr yn dychwelyd i'r destun blwch, ond cawn ni'n gweld. A dyna fe, mae'r hyn yn gweithio yn llwydiannus hefyd. Felly, yn ôl ar y rhestr o beth i'w wneud, ynglyn at y dodiad ar y llinell 4 am wallu safle cyrchwr i gyntaf lychau yn cam 2 a cham 3, rydyn ni'n gallu troi y stwnch neu hanch i'r dyddiad fel hyn. Nawr, ynglyn at y dodiad ar y llinell 7 i gyfieithu enw mis ar y dudalen cam 3, sef y llinyn fan yma, mae'r llinyn ar gyfer y dyddiad yn uchod i'r destun blwch yn cael ei adeiladwyd yn yr ffwthiant nawr di amser,
ac mae'r hyn yr ail cydran yn yr llinyn sydd yn cael ei adeiladu yn yr gwerth dychweledig. Felly dwi'n meddwl ar gyfer y datrysiad hyn, mae'n dim ond beth syml i creu rhyw fath o dillad lythrennol o pariau allwedd, ac wedyn i ymedrych ar yr pariau allwedd gyda'r cydran yn y ail rhanbarth o'r llinyn adeiladwyd fan yma ar y llinell 14. Felly i creu y dillad lythrennol hyn, rydyn ni'n gallu gosod fe imiwn yn yr ffwythiant fel hyn, a dyna fe, mae'n un yn galw a misoedd ac gyda'r awdd ar ECONST, mae'n un yn gwathodolyn, a dyma'r enwau talfyrwyd ar gyfer y misoedd yn Saesneg. A dyma'r cyfartaleddau yn Gymraeg. Nawr i ymedrych gyda'r cydran ar gyfer yr mis, yn ni'n gallu gosod y cydran fel mynegau neu allwedd ar gyfer y delliad hwn fel hyn. Nawr mae angen i ni i llawn dateblu y dudalen trwy bwyso ar y botwm rheoli gyda'r botwm F5 fel hyn, ac wedyn i achros am y deg eiliad neu clicio ar y botwm achub fel hyn. A dyna'r chwilen sydd yn newydd digwydd. Mae'n dweud nid ydy'r a misoedd wedi ei diffiniwyd. Felly mae'r hyn yn wach sillafiad ffôl, mae angen i fod yn OE yn ytrach na EO fel hyn. Ac wedyn i llawn dateblu, ac wedyn i clicio ar y botwm achub, a dyna fe, dyna'r ymys Mai. Felly yn ôl ar y rhestr o bethau i'w wneud, rydyn ni'n gallu troi y stwnch neu hanch ar llinell 7 i'r dyddiad fel hyn. Nawr, ynglŷn at y doddiad ar y llinell 6, dwi'n dychmygu mae'r hyn dim ond beth syml o greu botwm newydd ar y gwelod o'r tudalen, ond debygol iawn i'r botwm eraill sydd yn morchwylio yn ôl i'r tudalen cam 1, ond hefyd i didymio y data berthnasol ar gyfer y cylchdro cyfredol yn y lew y storfa. Felly os rydyn yn clicio ar y botwm al dechrau ac wedyn ar y dewisiad i archwilio, rydyn yn gallu chwilio ar gyfer y llinyn al dechrau yn y cod tarddiad. A dyna fe. Nawr rydyn yn gallu alsgrifio a phastio fel hyn, ac wedyn rydyn yn gallu ei addasu fel hyn. Nawr, dwi'n wedi newid yr enw o'r ffwythiant ar gyfer y digwyddiad ar y cliciad i didymio, ac hefyd dwi'n wedi newid y destun a ddangosrwydd oddi wrth al dechrau i didymio. Y cam nesaf yw wedyn i creu y ffwythiant ar gyfer yr didymio fel hyn. Fan yma ar y llinell 210, dwi'n yn cydydodi i'r amrywolion llinyn ar gyfer yr cod HTML trwy'r creu yr adran ar gyfer y cod JavaScript trwy'r y tagiau sgript, ac dwi'n yn galw ar y gwrthrych ffenestr yn yr adran JavaScript i alasodi yr leoliad i'r prif ffeil yr app heb unrhyw parametr. Ond cyn hynny, mae angen i mi i osod yr ail cyfeiriad o'r leoliad o'r tudalen union yn yr ffwythiant berthnasol sef didymio fel hyn. Ac wedyn, nawr os ydyn yn llawn dateblu y tudalen beth sy'n digwydd. Nawr mae'r botwm didymu yn arddangos, felly os ydyn yn clicio arno fe, rydyn yn dychwelyd yn ddydd ymlaen i'r tudalen cam 3 unwaith eto fel hyn. Felly y rheswm ar gyfer hyn os rydyn yn gallu atgoffa eu hunain yw, os mae'r data yn bodoli ar gyfer y TXT stori, mae'r hyn yn arwyddocau mae'r defnyddiwr yn dal yn ysgrifennu y stori. Felly os mae'r app yn llwytho yn unrhyw tudalen yn ytrach
nag neu yn ether i'r tudalen cam 3. Mae'r tudalen yn hunanweithredol yn alcyferio tuag at y cam 3. A dyma beth oedd wedi digwydd dim ond nawr. Felly, hyd yn hyn, mae'r pob dim yn dangos I weithio yn iawn. Ond, os ydyn ni'n yn astudio y data yn y tab cymwysiad ar gyfer yr leol ystodfawdd, os ydyn ni eisiau I diddymu y cylchdro cyfredol ac I aildechrau y cylchdro ar y gwastatlun cyfredol ar y dudalen y cam 1, felly mae'n angen I diddymu y data yn yr XSA text stori, XSA anwybodus, XSA gwybodus, XSA diffiniadau, XSA enw data, XSA text1 ac hefyd XSA text2, ond mae'n bwysig I cadw y data yn yr XSA defnyddiwyd, achos mae'r hyn y peth sydd yn gadw y safle o'r defnyddiwr yn y gerfa yn y adnodd data. Felly, y cam nesaf yw I diddymu y lleol ystodfa yn ether i'r XSA defnyddiwyd fel hyn. A dyna nhw yn y llelle I odynnu yr itemau oddi wrth y lleol ystodfa a gerfa pob un o'r data rhybyllwyd, sef yr XSA text stori, anwybodus, gwybodus, diffiniadau, enw data, text1 a 2. Wedyn, os rydyn yn echup y ffeil, ac wedyn yn llawn dadebru a dudalen, beth sy'n digwydd? Wel, dyma'r bottom didymio, a dyna'r data yn yr lleol ystodfoedd yn y tab cymwysiad ar y ochr dde. Felly, os ydyn nawr yn clicio ar y bottom didymio, ac fel da chi'n gweld, rydyn nhw yn diflannu I gyd, felly ydyn ni'n dal ar yr gwastatlun 99. Felly os ydyn nawr yn dechrau y cylchdro unwaith eto trwy clicio ar yr bottomau fel hyn, a dyma'r neges gwell, da chi'n wedi godynnu y mwyaf cyfamswm o eriau, sydd yn arddangos mae'r swyddogaeth hon yn gweithio yn iawn. Wedyn, os ydyn ni'n clicio ar y bottom nesaf, ac wedyn I lenwi y blechau fel hyn, ac wedyn I clicio ar y bottom nesaf unwaith eto, ac wedyn I mewnbynnu y geriau fel hyn, nawr, os ydyn ni'n clicio ar y bottom llawrwytho, ac wedyn I clicio ar yr destun llawrwythwyd, ac mae'n edrych yn giwer, nawr, os ydyn ni'n clicio ar y bottom al dechrau, ac nawr mae'r XSA defnyddiwyd wedi symud ymlaen i'r gwerth 149 sydd yn arwyddocae mae'r swyddogaeth hon yn gweithio yn iawn hefyd. Felly, ynglyn at doddiad ar llinell 6, dwi'n meddwl ydyn ni'n gallu troi y stwnsh neu hunch yma I dyddiad fel hyn. Nawr, ynglyn at y doddiad ar y llinell 5, I wneud y bottom al dechrau yn anweledwy hyd at y defnyddiwr yn clicio ar y bottom llawrwytho. Dwi'n mynd I atodi ymadrodd newydd hefyd I dweud fel hyn. Hefyd, I guddio y bottom didymio pan clicio ar y llawrwytho, achos mae'r bottom hwn yn hollol yn anberthnasol wedi y cliciad ar y bottom llawrwytho, achos mae'r cylchdro cyfredol wedi ei orffen a does dim rheswm I didymio hyn I syrthio yn ôl i'r cylchdro olaf. Ar gyfer y rhain, dwi'n dychmygu mae'r hyn yn beth syml o alasodi y priodolaethau yn yr gosodiad, yr arddangos yn yr
priodolaeth y dull ar gyfer yr dau botwm berthnasol, sef y botwm al dechrau ac hefyd y botwm didymio, yn yr ffythiant ar gyfer y digwyddiad ar gyfer y cliciad ar y botwm llawrysol. Felly, ar gyfer hyn, mae'n angen i forwylio i'r dudalen cam 3 fel hyn. Ac wedyn i de-clicio ar y botwm llawrysol. A dyma'r y ffythiant sydd yn ei alw ar y digwyddiad ar y cliciad, sef llawrysol ffail. A dyma'r ffythiant yn y cod tarddiad, yr ffeil JavaScript amrywolion.js ar y llinell 122, ac os ydych nawr yn dadansoddi yr ffythiant hyn, mae'r hwn yn ffythiant sydd yn gwneud llawer o bethau gwahanol. Felly mae'n ffythiant sydd yn cymleth. Ond, yn ddiolchgar, mae'r swyddogaeth newydd sydd rydyn eisiau i mewn ysodi yno fe yn gymharol yn syml, ac hefyd yn gymharol yn wahanredd. Felly, rydyn gallu creu adran gwahanol ar y dechreuad o'r ffythiant fel hyn, a dyma fe, a dyma'r llinellau i gerchu y gwrchu ar gyfer y botymau, ond ar gyfer hyn mae angen i ni i gynnig y hunaniaethau ar ein cyfer nhw. Felly os rydyn yn de-clicio ar y botymau fel hyn, ac wedyn ar y archwiliad, beth ydy ei hunaniaeth? Wel, fel ydych chi'n gweld, mae'r hunaniaethau yn diffygio ar gyfer y dau botwm. Felly, dyma'r cod tarddiad HTML ar gyfer y dau botwm ar y llinellau 208 ac hefyd 209. Felly, y cam nesaf yw i fewnosod y priodoleddau ar gyfer yr hunaniaethau union yn y dau gwrthrychau fel hyn. Felly, ar y llinell 208, dyn wedi galw y botwm btn al dechrau, ac hefyd ar y llinell 209, dyn wedi galw yr botwm btn didymio. Felly, yn ôl yn yr ffythiant llawrysol ffeil, rydyn ni'n gallu cynnig yr hunaniaethau hyn union i'r cod i gerchu y gwrchu fel hyn. Nawr hefyd ar y llinell 127 ac hefyd 128 ar gyfer yr btn al dechrau, dyn wedi penodi y priodoledd o'r arddangos yn y priodoledd dull i fod yn didym, ac fe bydd hyn yn cuddio yr botwm al dechrau. Felly mae'r hyn yn anghywir. Mae'r botwm didymio sydd yn angen i fod yn cuddio, ac nawr, wedi ychydig o addasiad, mae'r cod yn gwell gyda'r priodoledd arddangos yn y priodoledd dull wedi ei penodi i fod yn didym ar gyfer y botwm didymio pan mae'r botwm llawrysol yn cael ei clicio, ac wedyn mae'r priodoledd arddangos yn y dull ar gyfer yr botwm al dechrau yn ei penodi i fod yn gwacter, ac fe fydd hyn yn penodi y botwm i arddangos os ydy y botwm wedi ei cuddio drwy'r penodiad didym yn y priodoledd arddangos. Nawr, os ydyn ni'n yn llawn dateblu, ac wedyn clicio ar y botwm llawrysol, mae'r gwall yn digwydd, a dyna gwall neu chwilen sillaf ffôl arall gyda'r 2n yn yr enw y ffythiant i gyrchu yr elfen. Nawr, os ydyn yn llawn dateblu unwaith eto, ac wedyn clicio ar y botwm llawrysol, ac sydd ymlaen, mae'r botwm didymio wedi diflannu. Nawr, os ydyn yn al dateblu y tudalen, mae'r botwm didymio yn al arddangos. Nawr, y cam nesaf yw i guddio y botwm al dechrau
pan y mae y dudalen yn llwytho fel hyn. A dyma'r llinell yn y codtardiad ar gyfer y botwm al dechrau ar y llinell 208. Felly os ydyn ni eisiau y botwm hwn i fod yn anweledwy ar y llwythiad o'r dudalen, mae'r hwn dim ond byth syml o ychwanegu y brydyledd a'r ddangos i mewn yn y brydyledd dull yn y botwm fel hyn, ac wedyn i benodi y brydyledd i fod yn diddim fel hyn. Nawr, os ydyn yn ychydig fel, ac wedyn yn llawn datblygu'r dudalen, a dyna ni, mae'r botwm al dechrau yn diffygio oddi wrth y dudalen. Felly os ydyn yn clicio ar y botwm diddymio, mae'r hyn yn un arwain yn ôl i'r cam 1, ac wedyn os ydyn yn parhau, ac wedyn clicio ar nesaf, ac wedyn clicio ar y botwm llawrthwytho, mae'n dweud mae'n angen i defnyddio y geiriau i gyd yn y rhestr. Mae'r 20 yn weddillio. Nawr, mae gyda ni y chwelen newydd, sef pan mae'r botwm llawrthwytho yn cael ei clicio pam nid ydynt yr geiriau i gyd wedi ei defnyddio. Mae'r hyn yn achosi y botwm al dechrau i arddangos ac hefyd y botwm diddymio i diflannu. Felly, rydyn ni'n eisiau hyn i digwydd yn unig pan mae'r ffal allbynniad yn cael ei llawrthwytho. Felly, ar gyfer hyn, mae angen i symud yr adran oddi wrth y llinell 124 i 129 i'r safle yn y ffwythiant hwn, lle mae'r ffal allbynniad yn cael ei cynhyrchu. Yn gyntaf dy mynd i ysgrifio yr cod fel hyn, ac wedyn yn ei godynnu oddi wrth yr ffail fel hyn. A dyma y lle ar y llinell 207 lle mae'r dogfen HTML yn cael ei cynhyrchwyd. Felly rydyn ni'n gallu mewn ystod y cod ar gyfer y botymau fan yma fel hyn. Ac wedyn acib y ffel. Ac wedyn llawn dateblu unwaith eto, ac wedyn i achos y 10 eiliad, ac wedyn i clicio ar y botwm llawrthwytho, a dyna y neges i angen i defnyddio y geiriau i gyd yn y rhestr. Ac mae'r botwm diddymio yn dal yn arddangos sydd yn gywir. Nawr mae angen i ni i mewnbynnu yr geiriau yn y rhestr fel hyn. Nawr mae'r geiriau yn y rhestr wedi ei diflannu i gyd. Nawr, os ydyn ni'n clicio ar y botwm llawrthwytho, mae'r botwm diddymio wedi diflannu, ac nawr mae'r botwm al dechrau yn arddangos. Ac felly, os ydyn ni'n clicio ar yr ffel allbennwyd, ac mae'r testyn yn edrych yn iawn, ac wedyn, os ydyn ni'n clicio unwaith eto ar y botwm llawrthwytho, mae'r testyn yn dal yn edrych yn iawn. Felly nawr os ydyn ni'n clicio ar y botwm al dechrau, ac wedyn i clicio ar tab cymwysio, a dyma casgliad o eriau ar gyfer y cylchdro nesaf sydd yn gwahanol i'r geiriau oddi wrth yr cylchdro olaf. Felly, mae'r adoddiad ar llinell 5 wedi ei gwblhawyd, ac fe allwn ni'n ei droi oddi wrth y stwnsh neu hanch i dyddiad, fel hyn. Nawr, ynglyn at yr dodiadau i gyd oddi wrth yn y llenellau 4 i 9, mae'r rhain yn hollol gwblhawyd, felly ydyn ni'n ei symud i'r adran gwblhawyd fel hyn. A dyna ni. Nawr, fel arfer, mae'n bwysig i gefnu fyny neu arbed ar gefn yn y plegell
neu cyfrifiadur ar gyfer yr iddyl, neu taflun, dwi'n mynd I ddiwedd bob un ffeil. Ac wedyn I pwyso ar y botwm rheoli gyda'r botwm ec I alsgrifio, ac wedyn y botwm angen gyda'r botwm D I forglifio i'r ffôn gof allanol ar y gyrrwr D, ac wedyn I pwyso lawr y botwm rheoli gyda'r botwm V I bastio fel hyn. A dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn eich darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach a hwyl.